I rosea, por bisa gloria na Dios awenochi. Haleluya. Tur loke tin bida i rosea kinan por di zwaai su mannan den e presencia di Señor i dun'é alabansa i gradisimentu. Haleluya. Nos ta alabá bo, Señor. Alsa bo man den e santuario i alab'é, alab'é, alab'é. Ban turuntu i alab'é, alab'é. Ban turuntu i alab'é. Alsa bo man den e santuario i Alsa bo man den e santuario i Santuario, santuario i Un bes mas, bo por mihó bati bo man Bati bo man den e santuario i Labe bati bo man i ala alabe ku goso i alabe ban turuntu i alabe alabe ban turuntu i alabe Praise the Lord everybody Praise the Lord Praise the Lord everybody Lift up your hands in the sanctuary Lift up your hands in the sanctuary and praise the Lord Lift up your hands and praise the Lord. One more time, lift up your hands. Lift up your hands in the sanctuary and praise the Lord. Lift up your hands. Come on, everybody, and praise the Lord. Oh, praise the Lord. Everybody, praise the Lord. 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 Aleluya. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta alabá bo, Señor. Aleluya. Ora nos tin banda completo, asina semper nos ta bisa rumannan, e instrument, e prome instrument ku Dios a duna nos ta nos mannan. I nos por alab'é batiendo nos man ku forsa i manifestá e poder di Dios. Pasobra mai ki mira e presensia di Dios bano poderosamente kaminda un poblashon tabata djis bati nan mannan i alabá Señor. Djis alab'é den henter bo kurason awenochi. Haleluya! I lo bo mira su gloria. Oh, danki Señor. Nos ta adorá bo, Señor. Nos tin 10,000 motibu i mas pa nos alabá bo, pasobra bo ta bon pa nos. Bo ta fiel, Señor. Haleluya. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Since like never before. Oh, my soul, worship His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Since like never before, oh, my soul, worship His holy name. One more time. Bless the Lord, oh my soul. Oh, worship His holy name. Worship His holy. Since like never, since like never. Worship His holy name. One more time. Oh, bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Since like never before, oh my soul, worship His holy. Que todo lo que soy, alabe. Que todo lo que soy, alabe al Señor con mi corazón. De tu grande amor cantaré, tu nombre alabaré. Sale el sol, es un nuevo amanecer. Cantaré a ti otra vez. Sea lo que venga, yo confiaré en ti. Alabaré en el anochecer. Ban kuné. Que todo lo que soy, alabe al Señor con mi corazón y de tu grande amor, de tu cantaré, tu nombre alabaré. Tu amor no tiene fin y tú eres para siempre. Y bondadoso es tu corazón por todo lo que has hecho. Yo sigo cantando 10,000 razones para alabar. Ban kuné. Que todo lo que soy alabe al Señor con mi corazón y de tu grande amor, de tu grande cantaré, tu nombre alabaré, tu nombre alabaré, tu nombre alabaré. Bis'é, bis'é, tu nombre alabaré, tu nombre alabaré. Bo por mi, bis'é, tu nombre alabaré, tu nombre alabaré. Nos ta alabá Bo, Señor, nos ta alabá Bo. Nombre ala. Tu nombre alabaré, tu nombre alabaré. Tu nombre alabaré. Aleluya! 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 Gloria na bo nòmber, Señor. Since like never before. Since like never before. Since like never before. Oh, my soul, worship your holy name. Aleluya. Manera nunka promé, Señor. Dis kòrda riba e maravianan ku bo a hasi awe pa mi, Señor. Sin kòrda tur, simplemente pa bida i rosea. Un porta ku ta será, ku el a habri. Mi no sa kiko abo por wak bèk awe, meimei di tur lokual ku a sosodé, bo por buska un maravia di Dios i ku bo por alab'é pa djis esei awe nochi. El lo hasi mas, pasobra e ta e Dios maravioso i asombroso. Aleluya! Manera nunka promé, Señor. No opstante sirkunstansia rondó, no opstante situashon presente, Señor, pero manera nunka promé, lo mi glorifiká Bo i adorá Bo, Señor, pasobra Bo ta Dios. Aleluya! Danki, Señor. Nos ta adorá Bo, Señor. Danki, Señor. Ata nos aki, Señor. Ata nos aki den Bo presencia, Señor. Manera cu nos ta. Pero nos ta reconoce cu cada dia di nobo, Señor, nos ta cu pidi Bo transforma nos. Laba nos, limpia nos, Señor, y hala nos mas cerca di Bo, Señor. Transforma nos, Señor, y yena nos cu Bo Spiritu Santo. Nos mester di Bo, Señor. Ven, Espíritu, ven y lléname, Señor, con tu preciosa unción. Ven, Espíritu, ven y lléname, Señor, con tu preciosa unción. Purifícame y lávame, renuévame, restaurame, Señor, con tu poder. Purifícame y lávame, renuévame, restaurame, Señor. Te quiero conocer. Hala nos mas cerca bo, Señor. Hala nos mas cerca bo, Señor. Y yuda nos, Señor, pa cada dia di nobo nos por para ketu y des reevaluá nos bida, Señor. Si cada dia di nobo nos ta hala mas cerca di bo, of unda nos ta pará, Señor. Ven, Señor. Ven, Señor. Y lléname con tu preciosa unción, con tu preciosa unción. Y purifícame y lávame, renuévame, restaurame, Señor, con tu poder. Purifícame y lávame, renuévame, restaurame, Señor. Te quiero conocer, purifícame y purifícame y lávame, renuévame, restaurame, Señor, con tu poder. Purifícame y lávame, renuévame, restaurame, Señor. Te quiero conocer, Señor. Te quiero conocer, Señor. Te quiero conocer. No hay nadie como tú, Señor. No hay nadie como tú. No hay nadie. nadie como tú, precioso y glorioso, tan bello y tan hermoso. No hay nadie como tú, no hay nadie como tú, precioso y glorioso, tan bello y tan hermoso, Jesús, Jesús, precioso Jesús. Oh, Jesús, Jesús, dice precioso Jesús, Jesús, precioso Jesús. Oh, dice la vocera, ador'é, ador'é. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú. Precioso y glorioso, tan bello y tan hermoso. No hay nadie como tú. No hay nadie como tú. Precioso y glorioso, tan bello y tan hermoso. Jesús, dice namorá dice, Jesús, nombre sin igual, precioso Jesús. Oh, namorá dice, Jesús, Jesus, Jesus, Jesús, naam boven alle namen, precioso Jesús. Oh, Jesús, Jesús, danki Señor, precioso Jesús. Oh, irabarabarabaseré, Jesús, Jesus, Jesús, naam boven alle namen, precioso Jesús. Oh, Jesús, e ta akinan, e ta akinan. Jesús, e ta akinan, e ta akinan, we. Oh, nos ta adorá bo, Señor. Nos ta adorá bo, Señor. I nos ta bendishoná bo nòmber. I no tin, i no tin manera bo. I no tin pa kompará ku bo, Señor. Rei di tur reinan bo ta. Señor di señornan bo ta. I no tin, i no tin, i no tin manera bo, Señor. Digno, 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 e Lamchi di Dios, e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu, e Lamchi di Dios, e Lamchi di Dios, Hesus, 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 Hesus ta akinan, Su presensia ta akinan. E ta sana enfermonan, E ta kibra kadena di esnan ku ta mará, E ta liberá, rabasere beya rabasere, E ta kibra kadena, E ta duna sanashon awe nochi, E ta akinan, E ta akinan, E Señor ta akinan, Esun Todopoderoso ta akinan, E ta akinan, E ta akinan, Hesus ta akinan. E Rei di reinan ta akinan, e Señor di tur ta akinan. Oh, Hesus. Hesus, precioso Hesus. Oh, Hesus. E ta kinan. Bo ta bon, Señor. I bo gracia ta pa semper, Señor. I bo amor ta pa semper, Señor. Bo bondat ta grandi, Señor. Aleluya. Bo ta bon, Señor. Bo gracia ta causa pa mi cambia. Bo amor ta hala mi cerca bo. Bo ke pa mi ta manera abo. I mi ta deleitá den bo fabor. Tur dia di nobo mi ta halsa mi bos i kantu alabansa na bo. Bo ta bon. Bisa bo Dios ke ta bon. Bo ta bon. Bo ta bon. I bo gracia ta eterno. Bo ta bon. Bo ta bon. Bo ta bon. I bo gracia ta eterno. Bo gracia ta causa pa mi cambia. Bo amor ta hala mi cerca bo. Bo ke pa mi ta manera abo. Mi ta deleitá den bo fabor. Tur dia di nobo mi ta halsa mi bos i kantu un alabansa na bo. Bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, i bo gracia ta eterno. Bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon. I bo gracia ta eterno. Bis'é bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon. I bo gracia ta eterno. Bo ta bon, Señor, bo ta bon. Bo ta bon i bo gracia ta eterno. Bo gracia ta eterno. Bo amor, Señor, ta eterno. I bo misericordia ta eterno. Bo gracia ta eterno. Bo gracia ta eterno. Dice bo amor y bo misericordia ta pa semper, Señor. Bo gracia ta eterno. Bo amor, Señor, ta eterno. I bo misericordia ta eterno. Bo gracia ta eterno. I bo amor, Señor, i bo misericordia ta eterno, ta eterno. I bo gracia ta eterno, Señor. I bo misericordia, Señor. I bo amor ta pa semper i semper i semper i semper i semper. Oh, si, Señor. Bo gracia ta eterno. Bo amor, Señor, ta eterno. I bo misericordia ta eterno. Bo gracia ta eterno. Bo amor, Señor, ta eterno. I bo misericordia. Aleluya. Awe nochi mi sa ku tin santunan aki den. Paso nos ta kere. Hopi no ta kere. Pero e simplemente ku bo ta kere i bo por proklamá ku su bo amor ta eterno. Paso e presensia di Dios a bisti bo, mi ruman. Paso e presensia di Dios a bisti bo, bo por kere awe nochi ku Dios su amor ta eterno. Bo por kere awe nochi ku su misericordia ta eterno. Bo por kere ku e ta Dios riba tur otronan. Awe nochi paso e presensia di Dios a bisti bo, bo por kere, paso hopi no ta kere. Aleluya! Bo ta bendishoná awe nochi. Tin hopi ku ta bendishoná aki den awe nochi. Pasobra tin hopi ku ta kere ku e ta Dios riba tur otro diosnan. Pasobra bo ta kere ku e ta Rei di tur e reinan. Pasobra bo ta kere ku ora nos ta den un situashon instabil e ta nos defensa. Aleluya! Pasobra e ta Dios, e ta Dios, e ta Dios, e ta Dios, e ta Dios. Aleluya! Bo gracia ta eterno. Bo amor, Señor, ta eterno. I bo misericordia ta eterno. Aleluya. Dios ta bon. Dios ta grandi. Aleluya. Oh, si. Pa mi segundo. Aleluya. Si. Dios ta bon. Si. Dios ta bon. Ban bis'é. Si. Dios ta bon. Dios ta bon. Pa mi, mi, si bo ta kere esei, bis'é, si Dios ta bon. Si Dios ta bon. Yes. Si Dios ta bon. Oh, si Dios ta bon. Dios ta bon pa mi. Ku mas siguridat, si Dios ta bon. Si Dios ta bon. Si Dios ta bon. Oh, si Dios ta bon. Dios ta bon pa mi. Ja, God is goed. Ja, God is goed. Hij is goed. God, ja. God is goed. God is goed. Voor mij. Yes, God is good. Yes. God is good. nos, Señor. Aleluya. Dios ta bon. Sí, Dios ta bon. Dios ta bon pa mi. E ta bon, e ta bon pa mi. Aleluya. Danki Señor. Danki Señor. Aleluya. Danki Señor. Sinti bo liber pa bo expresa bo gratitud na bo Dios. Sinti bo liber pa bo expresa bo mes. I bis'é bo ta bon Señor. Bo ta bon pa mi Señor. Aleluya. Danki Señor. Danki Señor. Aleluya. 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 Danki Señor. Aleluya. Oh, danki Señor. Oh, sí, Señor. Bo ta bon pa nos. Bo por sinta kaminda bo ta den Dios su presensia. Di sinta den Dios su presensia i laga bo kurason keda ador'é. Laga bo kurason keda alab'é i bendishon'é. Tur alabansa na bo nòmber, Señor. Aleluya. Si tin un ruman ku ke duna un alabansa na Señor, di sisa bo man. Ta bini ku e mic, òf pastor ta hiba e mic. Bo por disi bo alabansa na Señor pa gradisié, pa alab'é. Kòrtiku. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor. Dios, nos ta alabá Bo. Nos ta glorifiká Bo. Nos ta yama Bo danki pa e Dios ku Bo ta, e Dios ku a manda Su úniko Yu tera pa kada unu di nos, ku nos por a risibí ora nos a kere den dje pordon di piká. Tata ta bo yu pará akinan pa alabá bo, pa glorifiká bo, pa ensalsá bo nòmber i bisa ku ta bo ta e Rei Todopoderoso, e Rei ku ta goberná fo'i den shelu te aki na tera. Abo ta e Rei riba tur rei. No tin otro nòmber riba bo nòmber. Bo ta e Alfa i e Omega, e komienso i e fin. Tata ta p'esei nos ta pará aki pa alabá bo, glorifiká bo, yamá bo danki pa kada unu di nos bida, Señor, pasobra nos bida ta hinká den bo man. Abo ta esun ku ta sostené nos, abo ta esun ku ta warda nos, abo ta esun ku ta guia nos, ku asina ku nos por pone nos konfiansa plenamente den Kristu Hesus. Ku bo palabra ta un bendishon kada dia di nobo pa nos. Kada un dia ku nos a la rosea, bo palabra ta un bendishon pa nos, pasobra kada un dia bo tin kosnan nobo pa nos. Tata, mi ta gradisá bo, mi ta yama bo danki p'e unshon, p'e. E palabranan profétikonan ku bo ta pone riba mi kurason, kosnan ku bo ta habri mi wowo ku mi ta mira spiritualmente, Tata, mi ta gradisí bo pasobra ta bo so por hasié. Niun hende no por hasié. Abo so, ta bo so ta e Dios. Abo so meresé tur honor i tur gloria den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Aleluya. Nos ta adorá bo, Señor. Tur mas ruman ke agradecimento. Tata Santu, nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa e aña ku nos a drenta aki, Señor. Señor, ku nos por keda pone nos fe den bo tur momento, Señor. Señor, pordona nos tur e momentunan. ku nos ta pone algu otro na promé lugá, o Dios. Anto ora ku faya nos ta kore buska abo, Señor. Pero no mester ta asina, Señor. Yuda nos den e aña aki, Señor, pa tur momento den nos bida nos por pone abo na promé lugá. Fe ora nos lanta mainta, fe ora nos habri nos wowo, Dios, Señor. Hopi bia tin hopi por tata ku e telefòn, pero Señor, no ta esei abo ke, Señor. Abo ke pa nos halsa bo, glorifiká bo, yama bo danki p'e dia. Señor, danki pa kada un kos bon ku bo ta besi e aña aki, Señor. Pasobra nos speransa ta den bo, Señor. Señor, nos tin mester di bo. Nos no por sin bo. Nos no por keda sin bisa bo kada dia di nobo ku nos mester di bo, Señor. Pa kada un minüt, kada un sekondo den nos bida, o Dios, nos tin mester di bo, Señor. Transformá nos pensamentu, transformá nos manera di biba, o Dios. Laga nos kambia nos bida kompletamente, asina ku nos por Pa hendenan por mira nos ku ta abo ta den nos, o Dios, Señor. Ku asina nos por transformá otronan tambe, Señor. Danki, danki, Señor. Nos no keda sin yama bo, keda yama bo danki. Danki pa tur lokual ku bo a hasi den nos bida, tur lokualnan ku bo ta hasiendo na e momentunan aki. Pero esun un di mas importante, Señor, tur lokualnan ku bo ta bai hasi den nos bida. Danki un bia mas pa tur kos, Señor, den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Aleluya. Danki, Señor. Señor, aleluya. Danki, Señor. Danki, mi Señor. Mi ta keda yama bo danki, oh mi Dios, pasobra mi no meresé nada. Pero solo echo ora mi bisa, Tata, mi ke ta kaminda bo ta, mi ke ta banda bo. Oh Señor, anto mi sa ku ora mi ta banda bo, bo por laga mi bendishoná mi ku bo bondat, ku bo fieldat, ku e amor ku abo so tin, oh mi Dios. Mi ta pidi bo, Señor, danki, danki pasobra ta bo ta e úniko ku por laga mi sinti mi trankil ora ku mi por pensa ku e e ta kiko anto, mi Dios. Pero Dios ta bisa mi, Mi yu, no preokupá, ta mi ta Dios, ta mi ta bo Señor, i ta seka ami bo mester ta, anto lo bo risibí mi grasia, bo por risibí mi fabor, bo risibí, bo por risibí mi bondat. O mi Dios, ki grandi bo ta! O Dios, mi ta keda tur dia di nobo, mi drumi ku mi mira loke ku mi ta bisa, Señor, pasobra bo a bisa mi yu, mi ta na bo loke bo mester, no loke bo ke. Esei mi ta yama bo danki pasobra mi sa ku tabata e Dios ku tin mi mannan di ami, di mi famia, mi yunan, o Señor. Abo sa kiko ta biba den e kurason aki. Pero danki pa bo trankilidat, bo pas ku bo ta duna, pasobra bo palabra ta bisa, Esun ku obedesé bo, esun ku sirbi bo, lo hiba un bida di pas i trankilidat, prosperidat, tur kos ku ta regardá na Abo. Danki Señor, danki mi tin boca di gradicibo pa bo paz tranquilidad. Oh Señor, den nomber di Cristo Jesus, aleluya. Danki Señor. Jesucristo ta reina cu poder, soberano, victorioso Rey. Ni su morto no por a tene, cu su poder el a vence. Dios di lo imposibel nos ta adora bo, bo ta invencibel. Soberano, di bo ta tur poder i gloria. Di bo ta tur e honor. Jesucristo ta reina cu poder. Soberano. Victorioso Rey. Ni su morto no por a tene, cu su poder el a vence. Dios di lo imposibel nos ta. Bo, Bo ta invencibel, soberano, di Bo ta tur poder i gloria, di Bo ta tur e honor. Dios di lo imposibel, nos adora Bo, Bo ta invencibel, soberano, di Bo ta tur poder i gloria, di Bo ta tur e honor. Di Bo ta tur poder i gloria. Di Bo ta tur e honor. Danki Señor pa bo presencia santo cu ta akinan. Nos ta adora bo Señor. Nos ta bendiciona bo nomber. Nos sa cu bo t'ey Señor y cu bo a deleita con bo yuna engrandece bo nomber. Bo ta digno, bo ta santu, bo ta Rey di reynan, bo ta mahestoso Señor, bo ta e Dios yen di amor, abo ta e Dios fiel cu nunca ta bandona nos. Tur adoracion y tur alabansa ta na abo so Señor. Danki pa e nochi aki. Danki Señor. Aleluya. Rumannan, permití mi duna boso un palabra ku mi tin riba mi kurason awenochi. E ta den Mateonan 25, e e parabola di e dies hobensitanan. Rumannan, laga nos no ta e bobonan, pasobra den e e e lès aki nos ta siña tabatin e sinkunan sabí anto e sinkunan bobo. E sinkunan sabí a yena nan lampi yen yen di seta. Anto ora ku a yega asina leu nan tabata kla. Pero esnan bobo, nan lampi no tabatin sufisiente seta. I ora e trompeta a bai, nan mester a kore bai kumpra seta. Pero laga nos ta prepará, rumannan. Laga kada un di nos ta prepará den e bida akí, pa ora ku nos tende e zonido ku nos por ta einan. Den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Dios bendiciona bo. Cuminda un hende bandi bo of un tiki mas leu di bo. Si mi ta contento di mira bo. Puntr'é, bo tin un testimonio? Bo tin un testimonio awe nochi? Cuminda un hende anto puntr'é, bo tin un testimonio? Puntr'é, puntr'é. Puntr'é ke tin un testimonio. Bo tin un testimonio di loke Dios a hasi pa bo? Por ta un testimonio kortiku, un testimonio chikí pa bo, pero Amen. Amen. Awenochi nos tabata premirá ku nos lo bai ta tin nos sirbishi kaminda nos ta kuminsamentu di aña ta hunta ku Zeta, pero esei nos mester a kambia e sirbishi pa diferente motibu. Nos tin diferente ruman tambe ku mester a bai un otro aktividat, ke men nos ta bai tene e sirbishi ei un otro bia. Awenochi nos ke hasi loke Pablo ta bisa nos, kaminda nos por kompartí ku otro, ke men nos ta bai sa tin alabansa kaba. Pero mi ke bai duna oportunidat na dos tres hende ku ke duna un testimonio chikitu na di Señor. Pero promé ku nos hasi esei laga nos bai den buki Revelashon kapítulo diesdos. Nos ta masha kontentu ku nos tin ku nos John ku Deborah Holmes ta huntu ku nos bèk. Señor un aplauso pa nan. Bon bini bon bini bèk na kas. Bo mi mi bek na boso kas aki na Kòrsou. Hopi bendishon. Rumannan misionero ku ta bin bishitá nos, ku ta keda un par di luna semper, tur aña nan ta keda un par di luna serka nos akinan, i nan a bira parti di kas kaba. Amen. Ke men di bo por kumindá nan trankil despues di sirbishi. Nan t'ei, you are staying until March now, until April? Anto April, nan ta keda te april, april nan lo te. Amen. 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 Di semper ta un bendishon pa tin nan huntu ku nos i pa nan ta parti di e komunidat aki di di fe. Amen. Den buki di Revelashon nos ta lesa dado momento ku tin guera den shelu, versíkulo shete, E ora ei guera a kuminsá den shelu, Mikael i su angelnan a bringa ku e dragon, e dragon i su angelnan a bringa bèk. Nos ta kuminda esnan ku ta wak via live stream tambe, ke men di e tema ta otro, e tema ta testimonio na Señor. Nos a komprendé ku tin, nos a tende un bonita testimonio òf di un persona, mi kasá ta konta mi awe, di rumannan ku ta wak e live stream, ku ta bendishon, ta un bendishon pa nan, i nos ta bendishoná nan den nòmber di Hesus. Den guera den shelu, Mikael i su angelnan a bringa ku e dragon, e dragon i su angelnan a bringa bèk, pero nan a keda derotá. No por a haña nan mas den shelu, pasobra a benta e dragon grandi for di shelu, este kolebra bieu, tambe yamá Diabel òf Satanas, ku ta gaña henter mundu, a bent'é huntu ku su angelnan riba tera. E teksto aki tin diferente manera di wak e. Bo por pensa riba ku Otro kaminda den Beibel, den kristianismo nos ta siña ku diabel a kai for shelu pasobra diabel kier a bira igual na Dios. E tekstonan e ta otro un tekstonan Isaías, den buki di Isaías, buki di Ezekiel. Anto bo bisa e teksto aki ta algu ku a pasa kaba òf ta un teksto di algu ku ta bai pasa? Òf ta un teksto di algu ku ta pasa den tur tempu? Den tur tempu tin un guera spiritual. Den un tempu tin un guera spiritual, un guera spiritual entre diabel i Dios, un guera spiritual entre angelnan di diabel i e angelnan di Dios pa e alma di e ser humano. Pasobra e a benta e dragon grandi for di shelu, esta e kolebra. Un dia diabel a keda saká for di shelu. Esei a pasa, pero Beibel ta bisa tambe ku Diabel ta e prínsipe di e poder di den laira, den atmosfera di den laira. Diabel no ta doño di mundu, pero Diabel ke dominá mundu. Diabel ke outoridat riba mundu. A bent'é huntu ku su angelnan riba tera, i mi a tende un stèm den shelu bisa duru, Awor salbashon di Dios a bini, su poder i su reinado i e outoridat di su Mesías, pasobra a benta e akusadó di nos rumannan, esun ku ta keha nan di dia i anochi serka Dios for di shelu. E palabra diabel, diabolos, ta nifiká literalmente insa un kos benta. Insa un kos benta, benta kos na kara den e kaso aki, akusá. Diabel ta, e palabra, su nòmber mes ta bisa, e ta diabolos, e ta un kalumniadó, e ta un ku ta tira kos na kara, eh, tira kos na kara. P'esei testimonio ta importante, pasobra diabel ta duna testimonio negativo tokante nos. Diabel ta bisa kos robes ku nos a hasi. Diabel ta bisa, bo ta kòrda e faya ku bo a kometé? Bo ta kòrda e piká ku bo a kometé ei? Ke men diabel semper tin un testimonio kontrali na e testimonio di Kristu Hesus den nos bida. Amen? P'esei, nos testimonio tin poder pa vense diabel. E ta bisa, versíkulo diesun, Nos rumannan a vensé pa medio di sanger di e Lamchi, pa medio di e mensahe ku nan a duna testimonio di dje. Nan no tabata pegá na nan bida, pero dispuesto na muri. Ke men tres kos pa vense diabel, promé lugá, pa medio di sanger di e Lamchi. Amen. Kiko ke men sanger di e Lamchi? Sanger di e Lamchi ke men ku Hesus a muri na krus. El a drama su sanger na krus. Den Beibel, ora Beibel papia tokante di sanger di Hesus, Beibel semper ta refiriendo na e mes momento di unda e sanger a bin. E sanger no a bini ora Hesus a kòrta su man un kaminda ora ta den boto. E sanger no ta e sanger ei. Ta e sanger ku el a drama na krus di Kalvario. Ta e sanger ei ta salba nos. Ta e echo ku el a entregá su mes. El a sakrifiká su mes manera un lamchi. Esei ta salba nos. Ke men sanger di e lamchi, bisa bo bisiña, sanger di e lamchi. Anto, pa medio di nan testimonio, bisa bo bisiña, testimonio. Ke men di nos duna testimonio, testimonio ta hasi tres kos. Testimonio na promé lugá ta duna Dios gloria. Amen. Na di dos lugá, testimonio ta edifiká nos mes. Bo sa ku ora bo duna testimonio, e ta pone bo mas fuerte den bo fe. P'esei ora un hende kombertí nobo na Señor, nos ta bisa, Duna testimonio. Pasobra ora bo duna testimonio, mas bo ta kuminsá kere loke Dios a hasi den bo bida. Mas bo konta un hende, ripará bon ku ora bo konta un hende un kos, bo ta kuminsá kere mas den dje ku ora bo tend'é pa bo so. Ora bo plam'é, ora bo bisa, bo bisa asina ki, No, Dios a yama mi. Ora bo bisa un hende, Dios a yama mi, e echo ku bo bisa un hende ta hasi e pensamentu mas fuerte den bo kurason. E ta e ta solidifik'é, e ta hasiel mas stabil. Mas nos bisa hende di Kristu, mas stabil nos ta bira den nos fe. Ya, ke p'esei testimonio ta importante. I no solamente esei, e di tres kos ta ku nan no tabata pegá na nan bida, pero tabata dispuesto pa muri, dispuesto pa entregá nan bida. Nos ta dispuesto na pèrdè nos reputashon. Nos no ta biba na un pais kaminda nan ta hiba nos, pone nos den prizòn. Pasobra nos ta kere den Cristo. Pero nos ta biba na un pais si caminda nos por perde nos reputacion. Caminda na trabou, caminda na cas, caminda unda cu nos ta, hende por rechasa nos pasobra nos ta bisa, Mi ta kere den Cristo, mi ta para pa Cristo. Ke men di esey ta importante. Ke men di e lucha spiritual cu tin ey, E lucha ei semper tine, anto den e lucha e ta importante pa nos duna un testimonio di Dios, un testimonio di loke Dios ta hasi. Testimonio ta glorifiká Dios, testimonio ta transformá nos mes, ta stabilisá nos mes fe, anto testimonio ta toka otro hende. Testimonio tin poder pa toka otro hende ora bo tende kiko Dios a hasi. Tin un dos hende aki na awenochi ku bo tin un testimonio kòrtiku ku bo ke duna? Algu ku Dios a hasi pa bo bo ke duna? Mi ruman Betty. No tin sèm. Ah, bo ta tradusiendo. Ah, no, ta tradusiendo ke mi e. Laga nos wak rumannan mas patras promé ku e rumannan dilanti. Rumannan dilanti. Tin ruman, otro ruman? Sí, a ruman Wilfried anto e ruman Edwin. Un testimonio kòrtiku di loke Señor a hasi pa bo. Sí, rumannan, bon nochi. E testimonio eigenlijk no ta pa pa mi mes, pero ta pa mi halsa Señor. Tabatin un ruman hindustan. E tabata un drogadicto, ma himbe na Cristo Jesus. Si nos tur sa, hindustannan ta kere den un baca ta un dios, pero e manera aki tabata hopi dificil pa mi himbe na Cristo Jesus. E manera aki cierto momento el a haña un ataque cerebral, el a muri. Ami tambe tabata su representante, mester bai El Tributo pa mi regla tur cos di su entiero. Ora cu nos yega entiero, e meneer tatin amper 3000 florin, el a spaar pa der'é. Anto den terminologia, nan ta yam'é chiké. Chiké por ta paso malo pa splik'é un otro bia. Den tempo di catolico, hendenan cu no ta, cierto hendenan ta bai chiké. Ta men djis hisa benta trae un muraya. Anto e meneer aki mester a bai chiké. El Tributo a bisa mi. Ora ku mi a yega kas, mi a yora. So mi di, Señor, e hòmber aki a aseptá bo, i e hòmber aki tin ku bai chiké? Mi a yora, rumannan. Dos dia despues, e mester a wòrdu derá djarason. Djaluna, el tributo a bèl mi, Meneer Catalina no tin lugá na chiké, ni na Brievengat, ni na Kolebra Bèrdè. El tributo, e direktor di El Tributo a pone man riba su kurason. El a hür un graf na Bottelier pa e meneer aki. Pero si nan sa ku no ta Bottelier, Bottelier e meneer aki a wòrdu derá. Anto ora i mi a yama Dios asina danki, mi di, Señor, Bo ta grandi di bèrdat. Bo no a laga e hòmber aki na kaya i Bo no a laga ami na kaya. Bo a mustra ku abo ta Dios. T'esei mi kier a splika. Amèn. Aplauso na Señor. Mas testimonio, Ma Eddie. Despues ruman Ingrid, bini ruman ruman Ingrid, bini dilanti no. Aleluya. Mi kier sa un tiki dilanti. Na kas nan wak. Aleluya. Rumannan, rumannan tur ta mira mi kinan. Mi ta un mucha homber den ultimo dianan aki. Mi ta papia hopi dje palabra di Dios, nos kondishon kuenti Dios. Pero na mi splika rumannan, mi ta ta un mucha homber hopi, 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 hopi mala mucha onbeskop, no ta tin kunes ku niun hende. Pero e momento, e ora adecuado cu Spiritu Santo a toca mi, el a cambia mi bida. No ami a cambia mi bida, E a cambia mi bida. Y tur locual cu mi ta awe ta pasobra Su man ta riba mi. Sin su man lo mi por ta pará akinan ni pa duna testimonio di grandesa di su poder. Pero pa motibu di su man poderoso mi por testifiká, mi por bisa i mi por hasi hopi kos den su nòmber, pasobra ta Dios ta biba den mi. T'e a lanta mi, t'e ta duna mi bida unda ku mi bai. Anto Dios ta bisa, ora nos ta biba di akuerdo di su lei, ke men di ku ora mi ta lesa e Palabra, si e Palabra ta mustra mi ku sierto kos ta piká di Dios, mi tin ku kuminsá bringa. Kaminda mi no por, mi ta grita Dios p'e yuda mi, pasobra mi ta un ser humano i tentashon di mundu nos a lanta den dje. Pero ora nos clama na Dios, E ta yuda nos y saca nos. Ta p'esey cada hende por mira mi, nan ta bisa bo ta mustra yong, bo ta mustra hoben, pero ta e gracia di Dios ta riba mi bida. Amen. Ruman Eddie ta bon piscador tambe, ta un piscador hoben. Amen. Ruman Ingrid. Un poco mas, porque si no en casa no, no le van a ver. Gracias. Buenas noches, ruman. Mi testimonio es de que yo eh, recibí una carta de una institución aquí que se llama Institución Prevención. Entonces, eso es para mí, para hacer los exámenes eh, rutinarios para ver que uno esté bien. Entonces, yo no sé cómo vino eso a mi mente, que yo también tenía que hacer examen de, de heces o pupú. Entonces, eso me venía a mi mente, que yo tenía que hacer eso. Entonces, yo se me, se me iba. Al rato volví a venir que debía hacerme ese examen y que Gachi también tenía que hacer ese examen. A la fin y a la fan, para hacer el cuento corto, eh, eh, vino una carta a, nosotros donde les hacían la invitación a, a Gachi y me hacían la invitación a mí. Yo dije, definitivamente tengo que ir a hacerlo. Entonces, eh, eh, nos hicimos los dos el examen. Cuando, cuando el otro día llamaron a Gachi. Llamaron para decir que Gachi había encontrado algo, eh, habían hallado algo. Hermano, ah, llamaron a Gachi, lo, le sugirieron para hacerle examen de coloscopía. Se lo hicieron y le dijeron a él, si nosotros hallamos algo, nosotros de una vez vamos a, a sacarlo. Y así mismo fue. Hallaron cuatro cosas, dijeron. Cuatro cosas. Eh, los nombres son científicos, no lo sé muy bien. A la fin y al afán, eso fue lo que hallaron. De una vez se lo quitaron. Hermano, Gachi venía sufriendo de que todo el tiempo era, sentía, dame algo para los gases, dame algo para la acidez, dame algo. Desde entonces Gachi dejó de, de tener eso. Y la doctora nos felicitó porque ella dice, eso es lo que vira cáncer de colon. Y usted vino a tiempo. Pero gloria a Dios porque el Señor conoce nuestro futuro. Él conoce lo que está sucediendo en nuestros cuerpos. Él conoce y Él va delante para ayudarnos, para salvarnos. Así como Él entregó a su Hijo para que nosotros no muriéramos eternamente. Amén. Gloria a Dios. Danki. Bonito testimonio ke meneer ruman hasi e test di su colon, su tripa, anto nan haña algo, anto nan a oper'é, anto el a bai bon. Amen. Net na tempo. I'm going to translate for you. So let me get my. Okay. This will be short. We can use it. Si, yeah, si. Bai ser kòrtiku. You can tell us also a little bit about your life when you were away from Curaçao. Tell us a little bit. Your Tell you a little family. bit. You can take a little bit longer. Well, you know my husband. Bo konosé mi kasá? I have two children, Nos tin dos yu. a son and a daughter, Nos tin un hòmber ku un muhé. and our son has three children, Anto nos yu hòmber tin tres yu. and our daughter is does does not. Anto nos yu muhé no tin yu ainda. This is concerning my daughter. Esaki ta tokante mi yu muhé? She has walked away from the Lord, El a kita fo'i Señor. and the prayer of a mother, Anto e orashon di un mama of course, is to bring her back. ta pa e bin bèk serka Señor. I have also prayed for individuals to cross her path Tambe m'a resa pa Señor trese hende riba su kaminda. that will minister to her Lo and, ministrá na dje. and bring her back to be the bride of part of the bride of Pa Christ. bolbe bin bèk i bira parti di e brùit di Kristu. This last Sunday E último djadumingu ku a pasa, in my home church in Moline, Illinois, na mi iglesia kaminda nos ta Moline, Illinois, na Merka, na estado amerikano. I met a couple M'a topa ku un pareha, and I was introduced to them, John and Tracy, anto nan a introdusí mi na nan, nan yama John ku Tracy. and I asked John where he worked, Anto m'a puntra John, unda bo ta traha? and he worked at the same place my daughter is working. Anto el a traha na e mesun lugá kaminda mi yu muhé ta traha. I cried M'a yora. because he, having come to church, I know he is a believer. Pasobra el a bin, el a bin iglesia, ta un And I, kreyente. and I believe he is a spirit filled Anto mi believer. ta kere ta un kreyente yená ku Spiritu Santu. Because we spend some of our year down here, Pasobra nos ta parti di aña nos ta aki na Kòrsou. I had not seen him there before, Mi no a mir'é na iglesia promé, pasobra mi tabata na Kòrsou. but he's been coming to our church. Pero e ta to the biniendo church nos there. iglesia basta un tempu kaba. He also told me Tambe el a bisa mi that one of the young men that played on the worship team ku un di e hóbennan ku ta toka den den e tim di alabansa also works there. tambe ta traha kaminda mi yu muhé ta traha. And they both know who Rebecca is. Anto nan tur dos konosé mi yu muhé, Rebecca. So I know Jesus is answering Ke my men mi sa ku prayer. Señor ta kontestando mi orashon. I speak that prayer Mi ta papia e orashon ei. so that I too will minister to some other mothers P'esei mi ta papia Child. esaki testimonio pa algun mamanan ku ta aki. Who has Pa e walked away from e the Lord. pasa pa boso yunan tambe ku a kita fo'i Señor. Amen. Thank you, Deborah. Amen. Ok, esaki ta bo oportunidad si bo tin testimonio of algo di comparti. Um, si. Ta bien, ruman? Si. Despues di ruman ki tin chens pa un ruman mas, entonces nos ta bai sera. Nan a vense enemigu pa motibu di e sanger di e Lamchi, pa motibu di e palabra di nan testimonio, i pa motibu ku nan no ta tin temor den pèrdè nan bida. Amen. Rumannan tur bonochi, Dios bendiciona bosnan. Hopi bia como yunan di Dios cosnan ta pasa den nos bida cu no ta dushi. Anto mi tabata bezig tabata eigenlijk medita riba e palabra di Dios den Juan diescinco diesseis caminda e ta bisa, anto mi ta gusta ingles no eigenlijk ta e idioma cu mi ta gusta masha hopi mes. Anto e ta bisa, You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, he may give you. Boso no a skohe mi, ma ami a skohe boso. Pero ami semper mi ta pone, mi ta hasié personal, no? Dios a skohe ami. Anto boso, ma ami a skohe boso. Anto mi ta bisa ami, manera mi a bisa orati, i a nombra bo pa bo bai i duna fruta, i ku bo fruta lo keda, pa tur loke bo pidi e Tata den mi nomber, e duna bo. Bo sa hopi ko, hopi bia bo ta sinta, ami ta gusta meditá riba Señor su palabra, anto mi ta gusta sinta papia punta Spiritu Santu sierto kosnan. Anto di ripiente despues di un par di dia di esei ku mi ta bezig e. pasashi aki, mi ta haña un app di un ruman. E ruman aki m'a traha kuné hopi aña pasá na un supermerkado, pero e ruman aki ta biba na Hulanda. Anto el a manda un app pa mi, ora m'a habri e app les'el, rumannan m'a yora. Dikon? Pasobra e ruman aki ta un konfirmashon di lokual ku mi tabata ta meditá riba dje. Anto e ruman aki ta bisa mi, Yvette, masha masha danki pa bo amor ku bo a demostrá na mi di Kristu. Promé mi a lesa ku mi di ta di kiko e mucha aki ta papia di dje. Despues e ta sigui anto ta bisa mi, Bo ta kòrda temporada ku bo tabata bai Iglesia Bida Nobo na Rio Canario? Mi di, Ok, sí. E di, Awèl, bo ta kòrda temporada ku mi ta tin mi problemanan ku mi situashon? Yvette, bo ta kòrda kon bo a vang mi òp? Rumannan, sinseramente bisa mi no ta ni kòrda e koi. Pero ami ta un hende, mi ta gusta duna e palabra di Dios, anto kaminda mi por sostené un hende, mi ta sostené te kaminda mi por. Anto e ta bisa mi, Yvette, m'a sinti ègt, anto e ta bisa mi, de liefde van de Heere seki bo. Kòrda bon, e temporada ei mi ta tin un problema grandi, m'a bin seki bo, abo a konsolá mi. Kòrda bon, e yu hòmber, mi tabata na estado di mi yu hòmber, awor ku mi yu hòmber tin trinta aña, Yvette. I te awe mi ta sirbi Cristo, pasobra m'a sinti e liefde van de Heere den bo. Pero bo sa rumannan, m'a yora, pasobra mi ta bisa, mi ta papia, mi ta lesando e palabra, meditá riba dje, esei ta un fruta ku di mi, bon, Dios a guia mi na dje anto, ku ami no a ni kòrda riba dje. Anto Dios ta trese kos bèk na bo memoria. Dios ta laga bo sa ku tende tin un fruta ei ku bo a inbertí den dje, anto ku te awe e ta sirbi mi. Anto mi ta ama Dios danki pa e privilegio, no pa ami, pa Dios, e privilegio ku mi tin ku e por usa mi. Pasobra nos mester ta habrí pa Dios usa bo. Anto sabi ku no ta bo ta kombertí hende, bo ta simplemente duna e amor di Kristu, duna e palabra, laga Spiritu Santu traha kuné. Na Dios tur honor i tur gloria. Amen. Amen. Danki ruman Yvette. Un persona mas ku ke duna un testimonio? Un hende mas ku ke duna un testimonio òf un palabra di enkurashamentu? No? Bon, ami mes ke duna terminá dor di duna un testimonio ku masha dia mi ke duna. Ta un testimonio, tin bes duna testimonio di kosnan ku Dios a hasi pa nos den tempu kòrtiku, pero hopi bes mi ta pensa riba loke Dios ta hasi den tempu largu. Tin bes nos ta lubidá loke Dios a hasi den tempu largu. Dia mi tabata teenager, mi tin un ruman hòmber ku tin problema mental, ta tin problema mental. Anto e ruman homber aki, dia mi tabata ti tempu mi tabata teenager ku mi a kombertí, mi ruman homber tabata pasa den un temporada bastante ferfelu, kaminda e tabata riba kaya, kaminda e tabata, mi mester a bai busk'é, mi tabata sali skol, tin bes ta bisa ku ami, mi mester a kore busk'é huntu ku hendenan, anto nos tabata resa kuné. Kada bes ku ta tin un predikadó di afó ku bini, mi ta busk'é bai be pa nan resa kuné. Mi mes tabata resa hopi kuné. Anto mi ta kòrda ku durante tur e añanan ei, semper mi tabata resa p'e, anto semper mi ta pensa, Ke ta bai para di mi ruman hòmber? Ke ta bai para di su bida? Sa? Anto. Despues di un hopi aña a pasa, e paso ku a pasa aki, mi ta sinta pensa riba mi ruman hòmber, anto mi ta sinta pensa mira kon mi ruman hòmber su bida a kambia, su bida ta stabilisá, ya e tin su mucha muhé, e ta e ta biba un tiki bai guiansa, pero e ta biba un bida hopi bon, hopi trankil. Anto mi ta wak mi ruman hòmber, mi ta bisa asina ki mira kon tempu mi tabata yòn, mi tabata teenager, mi tabata sklama na Dios. Anto na e momento ei no ta mesora Dios a kontestá mi orashon. Pero segun hopi aña pasa bai, mi a mira Dios kumpli. Anto mi ke enkurashá bo ku e testimonio ei. Pasobra tin bia nos ta resa pa famianan, tin bia nos ta resa pa situashonnan bastante ferfelu ku ta dura manera largu. Anto tin bien ta mesora bo ta mira cambio. Ta mesora bo ta reza anto siguiente luna cos a cambia. No, pasobra situacionnan di hende hopi be ta hopi complica. Pero door di sigui reza, sigui persevera. Anto tambe mi ta corda tur e hendenan cu a yuda mi reza pa mi ruman homber. Pasobra hopi hende m'a pidi resa pa mi ruman. Hopi, mi ruman a haña hopi orashon. Tsaka hopi hende. Anto tur e orashonnan ei ora mi mira bèk, mi ta bisa, e ruman ta mas grandi ku mi, anto mi ta bisa, wow, mira kon Dios a hasi esei den su bida. Mira kon Dios a toka su bida, mira kon Dios a transformá su bida. Anto mi semper ke duna testimonio di esei. Amen. Ke mi ta enkurashá bo tambe ku si bo ta den un situashon asina ei, ku bo tin un famia, un hende ku bo ta resa p'e, pa no stòp di resa, stòp di konfia riba Dios. Tin bes nos no tin solushon, tin bes nos ta bira un tiki desesperá pasobra nos no sa kiko hasi òf kon hasi presis. Pero Dios ta da. Solushon di Dios tin benta bini un milager pam, pero e ta bin ku yudansa di dòkter, remedi, diferente kos huntu, pero tòg bo ta mira Dios su man. Anto bo ta mira ku Dios ta obra. Amen. Awor salbashon di Dios a bin, su poder i su reinado, e outoridat di su Mesias, pasobra a benta e akusadó di nos rumannan, Esun ku ta keha nan di dia i anochi serka Dios for di shelu. Nos rumannan a vense pa medio di sanger di e Lamchi i pa medio di e mensahe ku nan a duna testimonio di dje. Nan no tabata pegá na nan bida, pero dispuesto pa muri. Pa medio di e morto di Hesus na krus, pa medio di e testimonio ku nan duna i pa medio ku nan no tabata tin miedu di entregá nan bida. Nan reputashon, nan bida, nan nòmber. Tin be bida literalmente, tin hende ta muri pa Kristu, pero asta bo reputashon bo por muri na dje. Anto e tres kosnan ei ta importante. Testimonio na Dios ta solidifiká, ta hasi stabil nos mes kurason pa ku Dios, ta transformá nos, ta toka otro hende i klaro al fin al kabo testimonio na Dios Ta duna Dios honor y gloria. Nos Señor un fuerte aplauso. Dios bendiciona bo. Nos corda pa nos sigui duna testimonio. Si bo tin testimonio pa duna den e lunanan cu ta bini, acerca mi, acerca ruman Sandra. Bo ta haña chance di duna bo testimonio. Nos bon pa nos testifica mas tanto, pa nos encurasha otro. Amen. So Dios un Dios cu ta obra te ainda. Nos ta pasa pa nos ofrenda. Pidi rumannan cu ta ofrenda pa nan bini. Rumannan tur, bon nochi un bia mas. Mi kier a bisa rumannan lo siguiente, djasabra aki, dia dieshete di Januari, nos grupo di orashon Papiamentu ta bai den barionan aki pa nos bai hiba e bon notisia di Kristu Hesus. Manera nos tur sa den nos bario, no nos bario so, rònt Kòrsou, rònt mundu tin hopi hende ku no konosé Kristu ainda. Mi kier a enkurashá kada un di rumannan ku rumannan por ta presente djasabra dieshete. Nos ta reuní dies ora i meinta akinan pa nos sali bai den bario pa nos brinda e palabra di Kristu Hesus. Si bo ta pensa, No, ami mi no por papia bon, mi no, mi no ta apto pa hasi esei, rumannan, no bo preokupá. Bo ta bai huntu ku un otro ruman, kaminda ku, kaminda ku bo lo no por pisa, e bo ruman ta yuda bo. Laga nos bai i hiba e palabra di Kristu Hesus, pasobra Hesus, promé ku el a subi na shelu, el a bisa e disipelnan pa bai, bai hiba e palabra, pasobra ta hopi importante pa nos hiba e hendenan. Nos konosé Kristu kaba, amèn? Pero tin hopi efo ku ta bai pèrdí. Laga nos duna oido na Señor su palabra i si rumannan por, djasabra aki, dia dieshete di yanüari, nos ta reuní akinan dies ora i meida, ta mas o ménos un ora, un ta kos di dos tres ora, un ora ku bo por duna na Kristu Hesus. Bon? Amèn. Tata Santu, nos ta yama Bo danki. Danki pa e ofrenda ku nos por bai duna awe nochi, Señor. Señor, laga e ofrenda aki ta un algu ku por wòrdu usá den iglesia pa Bo, pa Bo honor i gloria, Señor. Mi ta resa pa kada un ruman awe nochi ku ta duna, Señor. Abo lo bendishon'é, lo abri portanan di magasina di shelu lo habri p'e, Señor. Pero tambe pa esunnan ku no por duna, Señor, einan tambe Abo por sòru pa otro bia nan lo por tin pa nan duna, Señor. Tata, Bendiciona e ofrenda aki den nomber di Cristo Jesus. Amen. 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 Danga nos duna Señor con corazon contento. Nos ta alaba Señor. Duna Señor. Djamars aki nos tin nos servicio di oracion. Djaluna tambe. Djaluna servicio hulandes di iglesia hulandes pero nos tur ta bon bini. Nos ta den nos temporada di orashon i ayuno. Esei ta nifiká ku djaluna ku djamars tin orashon. Djamars ta papiamentu mas tantu, pero tur hende ta bon biní. Djaluna ta hulandes, tur hende ta bon biní tambe. Keme komo iglesianan di Monte Carmelo nos tin un tempu di orashon i ayuno. Nos lo bai tin un kadena di orashon tambe, pero esei ta te na final di e temporada di orashon. Ke men bo ta bon bini pa bini pa hasi orashon i tambe na kas nos ta bay haña e lista di temanan pa e siman ku ta bini aki ku nos por sigui hasi orashon, hasi orashon i den ayuno. Bo ta yuna manera bo por, depende bo salu, depende bo situashon. Bo por yuna riba un kuminda, bo por yuna riba berdura, bo por yuna manera ku Señor pone riba bo kurason, bo ta tuma e temporada di ayuno. Importante ta pa hasi orashon. Pone bo mes pa hasi orashon meinta, por ta hasi orashon anochi, manera ora bo por, pa bo bai dilanti di e trono di Señor. Amen. Nos ta resa pa Señor por bendishoná e aña, pa e aña por ta un aña yená ku bendishon. Di bendishon. Dia dieshete di yanüari nos tin boutismo, dia dieshete. Nos tin boutismo, no, dieshete no, pasobra ta riba un djadumingu e mester ta. Dia binti kuater, no? Dia binti kuater. Bisa un djadumingu? 25? 25 nos tin boutismo. Si bo ta interesá pa batisá, esta, bo ke batisá na grandi, konsiente, bo a aseptá Kristu den bo bida, bo ke hasi e akto di boutismo òf laga batisá bo, ora aserká Ruman Sandro òf mi persona. Lo tin les di boutismo, anto nos tin un par di hende kaba riba lista, ta iglesia, iglesianan Bida Nobo di Monte Carmelo ta hasi e boutismo. Ke men di e ta atardi sinkor na e laman publico na Marriott nan. Ke men dia 25 e ora ei. Pero si bo ta interesá, kòrda ku boutismo no ta pelea kontra niun hende. Boutismo ta un testimonio di bo mes ku Kristu. Por ta hende batisá bo dia bo ta chikitu, nan a hasié ku bon intenshon, nan no a hasié ku mal intenshon. Pero si bo batisá na grandi ora bo ta konsiente, no ta un bringamentu òf un ta rechasá bo ta rechasá ku tur kos ku nan a hasi ku bo ta malu, no. Bo ta kumpli ku e palabra. Kumpli ku e boutismo ta kumpli ku e palabra. Bisa mi ta kumpli ku Kristu. E ta un testimonio tokante ki Señor a hasi pa bo. Ke manera nos ta tende si bo ta interesá pa batisá. Laga nos lanta para i laga nos ban resa. Ke men djamars aki, djaluna i djamars, nos tin un orashon mitar di ocho pa nuebe or. Ta bon pa bini, tuma tempu pa bo hasi orashon. Ta hasi orashon na kas tambe, pero hopi bera bo bin huntu, e ta enkurashá bo. Pa bo por hasi orashon. Djamarse nos ta tin un tremendo tempu di orashon. Tabata tabata un orashon hopi bendishoná. Mi ta kere djamarse aki tambe i djaluna tambe, pero djaluna mi mes tabata malu, mi no por ta tin. Pero ta dos dianan di orashon ku nos tin. E siman aki nos tine, e siguiente siman tambe nos tine, pero nos bai terminá e temporada di ayuno. Laga nos resa. Señor, nos wou danki, Señor, ku awenochi nos por a Kumpli, Señor, ku un parti di loke Beibel ta siña nos. Ora Pablo ta bisa laga kada unu bini ku un kantika, bini ku un palabra, un enkurashamentu. Señor, nos por a kumpli ku esei awe. Nos sa ku ta tur be, tur ora, den tur sirbishi por hasi esei, pero awe nos por a tende di nos rumannan. For di e orashonnan kaba ku a wòrdu hasí, e testimonionan ku nos por a tende, esaki por enkurashá nos kurason, Señor. Enkurashá nos pa sa ku abo ta un Dios ku ta obra. Si bo a obra den bida di e un ruman ei, bo por obra den nos bida tambe. Si bo a kambia bida di un hende, Señor, bo por kambia bida di nos famia, bida di nos ser kerinan, bida di esnan ku nos ta resa p'e. Señor, si bo por a obra den trese hende riba kaminda di nos yunan, Señor, ku no ku a kita fo'i bo, bo por hasi esei den nos otronan tambe su bida. Si bo a sana unu, bo por sana e otro. Señor, nos ta bo danki pa testimonionan ku nos a tende, ku nan por ta di bendishon, i nos ta pidi bo por yuda nos pa nos sigui testifiká, pasobra bo testimonio ta transformá nos mes, testimonio ta toka otro hende, i testimonio ta duna honor i gloria na bo nòmber. Bendishoná nos ku nos ta bai kas, den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Ku Dios Todopoderoso bendishoná bo, ku e testimonio di e Palabra di Dios keda den bo boka. Den momentonan duru, difísil, momentonan kontentu, tur momento bo por eksperensiá Dios huntu ku bo. Ku Señor bendishoná bo den nòmber di Hesus. Amèn. Hopi bendishon, kumindá un hende, Dios bendishoná bo. Bon bini bèk na rumannan ku ta ku fakansi, ku nos ta pidi hasi mira, bendishon. Dios ta kontentu ku boso ta bèk. Hopi bendishon.